Men bolmasam da. Házir maǵan aytıp júrgen sózleriń, kúlimlep nur shashıp turǵan kózleriń. Bir kúni men emes, anıq ózgeniń qálbine shoq salar men bolmasam da. Ózgeniń sózinen aylanıp basıń, men emes, sol bolar seniń sırlasıń. Men tatsam ayralıq usınǵan asın, al sen sharq urarsań men bolmasam da. Meniń kewilimde shadlıq joq bolıp, júregim órtenip, kúyip shoq bolıp. Biraq seniń keypiyatıń toq bolıp, quwanıp júrerseń men bolmasam da. Gúldiń iyisi ketti pútkil baǵımnan. Ayralıqta gúldiń bári alınǵan. Al sen bolsań mol baxıtqa balınǵan bolıp ta júrerseń men bolmasam da. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.